Halo Sobat Mr. T, selamat datang kembali di channel saya Mr. T Tutorial. Channel tutorial sederhana namun berjuta manfaat. Tutorial kita pada kesempatan ini adalah cara kompres video menggunakan video kompresor atau aplikasi kompres video. Ini adalah contoh file tutorial saya sebelumnya yang sudah saya upload di YouTube. Ukuran aslinya adalah 215 MB. Kita akan mencoba mengkompres atau memperkecil ukurannya tanpa mengurangi kualitasnya. Video awal 215 MB, resolusinya adalah Full HD ya. Full HD 1920 x 1080 pixel. Dan tampilannya atau kualitasnya adalah sebagai berikut. Akun YouTube Anda ini adalah dan saya kompres menjadi 4 contoh ya. Yang pertama, resolusinya tetap Full HD dan ukurannya menjadi 26,8 MB. Jadi resolusinya tetap dan filenya yang dikurangi, dan ini adalah hasilnya, masih tetap bening dan jernih ya. Kemudian saya konversi ke resolusi HD atau 720p, ukurannya menjadi 19 MB dari 215 MB. Kemudian saya konversi ke 576p atau tampilan SD, itu ukuran filenya menjadi 14,3 MB dan tampilannya bisa kita lihat. Nah, tampilan 576p ini sangat bening dan masih sangat jernih apabila ditonton di Android Anda. Lalu bagaimana caranya? Langkah pertama adalah kita buka aplikasi Handbrake ya. Aplikasi Handbrake, saya menggunakan aplikasi Handbrake karena menurut saya aplikasi ini sangat bagus. Selain waktunya tidak terlalu lama, dan yang paling penting adalah bahwa hasil yang dihasilkan sangat baik dan tidak pecah ya. Setelah kita buka, kemudian kita tarik atau kita drag video yang ingin kita kompres. Kemudian langkah yang kedua adalah kita tentukan tempat penyimpanan atau folder penyimpanan file nantinya jika sudah selesai kita kompres. Kita misalkan saya buat folder baru di sini. Kemudian berikan nama file. Misalkan kita mau mengkompres ke ukuran 480p untuk Android. Lalu kita pilih save. Kemudian di bagian sebelah kanan ini tentukan format hasil yang Anda inginkan. Jika ingin ditonton dalam laptop atau TV atau dalam format Full HD atau HD, maka gunakan 1080p dan 720p. Jika Anda ingin mengupload video di YouTube atau di Facebook atau di WA atau di media sosial lainnya, dan sasaran Anda adalah para pengguna Android, sebenarnya cukup gunakan ukuran 576p atau 480p, karena selain ukurannya lebih kecil, dan jikapun seandainya dibuka di laptop masih bisa dan masih jelas untuk dilihat. Oke, kita pilih ukuran 480 ya, 480p
Dan jangan lupa dicentang di bagian ini, yaitu web optimize ya. Setelah itu kita klik start. Oke, proses kompres sedang berlangsung. Ini akan memerlukan waktu tergantung dari file dan kualitas yang Anda inginkan. Di sini adalah perkiraan waktu yang dibutuhkan. Dan perlu kita ingat bahwa semakin tinggi resolusi, maka ukuran file akan semakin besar, tetapi kualitas akan semakin bagus. Oke, proses kompres sudah selesai dan kita akan lihat hasilnya di folder yang sudah kita buat tadi. Ini adalah ukuran file 12,2 MB dari 215 MB. Dan untuk kualitasnya kita bisa lihat di sini. Nah, ini adalah kualitas 480p dari 215 MB menjadi 12 MB. Hasilnya masih sangat jelas, dan apabila dilihat melalui Android masih sangat jelas dan tidak pecah. Oke, demikianlah tutorial saya pada kesempatan ini tentang cara kompres video menggunakan aplikasi video kompresor. Semoga tutorial ini bermanfaat bagi Anda. Mari dukung channel ini dengan klik like dan subscribe. Akhir kata, mohon maaf atas segala kekurangan. Rela berbagi, ikhlas memberi. Terima kasih.